Ողջոյն, արդարութեան անօթի ու ծարաւ Քրիստոսի սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Աստուծոյ խօսքին խորհրդածութիւնը այս առաւօտեան մեզի կու գայ Եբրայեցիս թուղթի 12-րդ գլխուն 2-րդ համարէն։ Երկիւղածութեամբ լսենք Աստուծոյ խօսքը, անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Յիսուսի նայինք, մեր հաւատքին առաջնորդին ու կատարողին, որ իր առջեւ դրուած ուրախութեան համար խաչը յանձն առաւ, ամօթը արհամարհեց ու Աստուծոյ աթոռին աջ կողմը նստաւ։ Այսօրուայ մեր թեման է «Խաչին նայինք»։ Սիրելիներ, ներկայիս ողջ աշխարհին ակնյայտ է խաչը, որ ան քրիստոնէութեան խորհրդանիշն է, քրիստոնեաներուն պաշտած Յիսուսի խաչն է։ Ես չեմ կարծեր, որ ներկայիս կայ մէկը, որ խաչը չէ տեսած, բայց մարդիկ ինչպէ՞ս կը նային խաչին։ Անշուշտ, իւրաքանչիւրին շարժառիթը իրարմէ կը փոխուի։ Օր մը պատկեր մը տեսայ եւ վրան հետեւեալը գրուած էր. «Ինչ բանի որ կը նայիս, դուն ան ես»։ Մասամբ համաձայն եմ։ Ինչո՞ւ։ Ներկայացնեմ իմ կարծիքս։ Ոչ թէ ինչ բանի կը նայիս, այլ ինչպէս կը նայիս, այսինքն՝ ինչ մտքով եւ սրտով կը նայիս։ Հարց մը տամ այս առնչութեամբ։ Արդեօք երբեք տեսա՞ծ ես մահապատժութեան ենթարկուած մարդ մը, որ կախաղանի պարանով կախուած է։ Եթէ դուն կախուած մարդուն նայիս, դուն ոճրագո՞րծ ես։ Ոչ։ Ապա ուրեմն քու հայեացքդ այդ մարդուն ի՞նչ պիտի արձագանգէ քու մէջդ։ Արդեօք արդարութի՞ւն, արդեօք յաւելեալ զգուշութի՞ւն քու վարմունքներուդ եւ այլն։ Մտածէ այս մասին։ Հարց մը եւս տամ։ Մենք որ միշտ խաչը կը տեսնենք եւ կամ խաչին կը նայինք, խաչը մեր մէջ ի՞նչ կ'արձագանգէ։ Եւ օրին ի՞նչ արձագանգեց մարդոց մէջ։ Յիսուս խաչուեցաւ։ Այդ հրեաներուն համար գայթակղութիւն էր, որովհետեւ Յիսուսը ընդունուած էր որպէս Մեսիա, եւ ըստ գրքերուն Մեսիան իրենց պիտի ազատագրէր, բայց ան խաչէն կախուեցաւ, այսինքն՝ փայտէ կախուեցաւ, եւ օրէնքին համաձայն անիծեալ է այն մարդը, որ փայտէ կը կախուի։ Հետեւաբար Յիսուս անէծքի հանդիպած էր, Աստուծմէ պատժուած էր, եւ այս իրենց համար գայթակղութիւն պատճառեց։ Օրին խաչը հռոմայեցիներուն յիմարութիւն էր, որովհետեւ կարելի չէր, որ յաղթական թագաւոր մը խաչուէր։ Եթէ Յիսուս հրեաներուն թագաւորն էր եւ ինք խաչուեցաւ իրենց կողմանէ, հետեւաբար այս թագաւորին հետեւիլը, խաչուած մեռած թագաւորին հետեւիլը յիմարութիւն է, որովհետեւ մահուան հետեւողը ի վերջոյ կը մահանայ։ Մինչեւ հոս ինչ որ ներկայացուցի, մարդկային մտքի վերլուծումներ են, սիրելիներ, որ տրամաբանական կրնայ թուիլ, բայց ոչ ճշմարտութիւն։ Իսկ ո՞րն է խաչին ճշմարտութիւնը։ Խաչը Աստուծոյ սիրոյ ծրագրին դրսեւորումն էր, որ իր նախասահմանութեամբ պատրաստուած էր։ Խաչը Աստուծոյ արդարութիւնն է շնորհած համայն մարդկութեան։ Խաչը դարձաւ խորհրդանիշ, իսկ խաչեալ եւ յարուցեալ Քրիստոսը Տէր է, որովհետեւ ան յաղթեց մահուան գերեզմանին եւ մեղքին։ Յետ այսու, խաչին վրայ խաչեալ չկայ, այլ կայ յաւիտեանս յաւիտենից կենդանի Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս։ Իսկ հիմա փորձենք մասամբ մխրճուիլ մեր թեմային մէջ։ Խաչին նայինք, այսինքն խաչեալին նայինք։ Երկինք համբարձած Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսին նայինք։ Արդեօք մենք մեղաւոր մարդկութիւնս երկինք նայելով կրնա՞նք Սուրբ Տէր Յիսուսը տեսնել։ Անշուշտ ոչ։ Ապա ուրեմն ի՞նչպէս։ Մենք երեկ մեր քարոզի աւարտին Սուրբին առջեւ, Յիսուս Քրիստոս Սուրբին առջեւ երկիւղով եկանք։ Խոնարհ սրտով եւ կոտրած հոգիով աղերսեցինք եւ ըսինք. «Տէր իմ Յիսուս Քրիստոս, կենդանի Աստուծոյ Որդին, ողորմիր ինձ մեղաւորիս»։ Յիսուս ալ մեզ ներեց եւ ողորմեցաւ։ Ետքը, երբ մեր աչքերը բարձրացուցինք դէպի երկինք եւ տեսանք Յիսուսը, որ իր ձեռքերը եւ ոտքերը ծակուած ու կողը խոցուած, հասկցանք, որ Տէրը մեզի ողորմած էր իր խաչով, որովհետեւ խաչին վրայ ան մեզի ողորմելով Աստուծոյ արդարութիւնը բաւարարեց, վճարելով մեր մեղքին արդարութեան գինը։ Սիրելիներ, մենք ողորմութիւն գտանք Քրիստոսի խաչով։ Հետեւաբար, ամէն անգամ որ մենք Քրիստոսի կը նայինք ու կը տեսնենք իր խոցուած ձեռքերը ու ոտքերը եւ կողը, կը յիշենք մեզի եղած ողորմութեան գինը։ Եւ այս վէրքին նշանները պիտի մնան Քրիստոսի վրայ յաւիտեան։ Խաչելութենէն ետքը ամէն անգամ, երբ Յիսուս երեւցաւ իր աշակերտներուն եւ մինչեւ օրս համայն աշխարհին, ան երեւցաւ խոցուած վէրքերով։ Սիրելիներ, երբ մենք Յիսուսի նայինք, խաչի նշանը կը տեսնենք իր վրայ, սակայն խաչը տեսնելը հաւատքով է, որովհետեւ ամբողջ աշխարհ խաչը տեսնելով հանդերձ ոչ մէկ անդրադարձ իսկ չի ցուցաբերեր։ Իսկ հաւատքով խաչին նայողը կը փրկուի։ Խաչին նայինք, որ փրկուինք, որովհետեւ խաչը Աստուծոյ արդարութիւնը բաւարարեց։ Աստուած մեզի ողորմեցաւ, որովհետեւ արդարութեան պատիժը Յիսուս իր վրայ վերցուց։ Խաչով Աստուծոյ արդարութիւնը եւ ողորմութիւնը իրարու համբուրեցին։ Աստուծոյ արդարադատութիւնը եւ ողորմութիւնը իրարու հետ հաշտուեցան։ Հաւատքով խաչեալին նայինք, որ իրեն նմանինք։ Առաջին Կորնթացիս 2-րդ գլխուն 2-րդ համարին մէջ առաքեալը կ'ըսէ. «Վասն զի միտքս չդրի ձեր մէջ ուրիշ բան մը գիտնալ, բայց միայն Յիսուս Քրիստոսը ու այն ալ խաչը ելած»։ Որքան մենք խաչը ճանչնանք, այնքան խաչը պիտի սիրենք եւ խաչեալին նմանիլ պիտի փափաքինք, որովհետեւ խաչը Աստուծոյ կամքն է՝ մեռնիլ մեղքին։ Եւ այս է Աստուծոյ իմաստութիւնը, որ միայն Սուրբ Հոգիի օգնութեամբ եւ զօրութեամբ կարելի է հասկնալ եւ ընդունիլ։ Հաւատքով խաչին նայինք, որպէսզի խաչեալէն զօրութիւն առնենք։ Առաջին Կորնթացիս 1:18-ի մէջ առաքեալը այսպէս կ'ըսէ. «Քանզի խաչին քարոզութիւնը կորսուածներուն յիմարութիւն է, բայց մեզի փրկուածներուս Աստուծոյ զօրութիւնն է»։ Խաչին հաւատալը ճշմարտութեան հաւատալ է։ Յիսուս ըսաւ. «Ճշմարտութիւնը պիտի ճանչնաք ու ճշմարտութիւնը ձեզ պիտի ազատէ»։ Աւելի մեծ զօրութիւն չկայ ազատագրուելու մեր մեղքերէն, եթէ ոչ Քրիստոսի ճանաչումը։ Եթէ Որդին ձեզ ազատ ընէ, ճշմարտապէս ազատ պիտի ըլլաք։ Յիսուս կը ներէ ողորմելով եւ կ'ազատագրէ քեզ իր թագաւորութեան մէջ ընդունելով։ Հաւատքով խաչին նայինք, որպէսզի բժշկուինք։ Ամէն անգամ որ հաւատքով խաչին կը նայինք, մենք մեղքի խայթոցէն կը բժշկուինք, որովհետեւ մեղքի խայթոցը հոն Յիսուսի վրայ մահացաւ։ Գաղատացիս 3-րդ գլխուն 12-րդ համարին մէջ առաքեալը կ'ըսէ. «Քանզի Քրիստոս մեզ ծախու առաւ օրէնքի անէծքէն, ինք մեզի համար անիծուեցաւ, վասն զի գրուած է թէ՝ անիծեալ է ան, որ փայտէն կը կախուի»։ Սիրելիներ, երբ անապատին մէջ Աստուծոյ ժողովուրդը մեղանչեց եւ անոր հետեւանքով օձերէն խայթուեցան, խիստ խոցուեցան, մեծ թիւով մահ արձանագրուեցաւ եւ զղջացին, Աստուծոյ աղաղակեցին եւ Աստուծոյ ողորմութիւնը խնդրեցին։ Աստուած Մովսէսին ըսաւ. «Օձը առ, խաչին վրայ կախէ, բարձրացուր, եւ ով որ այդ օձին նայի հաւատքով, պիտի բժշկուի»։ Այդ օձը, որ զիրենք խայթեց, այդ օձին հաւատքով նայիլը իրենց բժշկութիւն եւ իրենց փրկութիւն պիտի բերէր։ Եւ այս կը խորհրդանշէր Քրիստոսի, եւ Քրիստոս հեղում ըրաւ եւ ըսաւ. «Ինչպէս անապատին մէջ Մովսէս օձը բարձրացուց, այնպէս պէտք է Որդի մարդոյ բարձրանայ, որպէսզի ամէն ով որ անոր նայի, հաւատայ, չկորսուի, այլ յաւիտենական կեանք ունենայ»։ Խաչին նայելով մենք հոն կը տեսնենք մեր մեղքերը եւ հաւատալով, որ Քրիստոս այդ մեղքերը իր վրայ առաւ մեր փոխարէն, փոխանորդաբար կատարած մահը, մենք այն ատեն կը փրկուինք եւ կը բժշկուինք մեղքի խայթոցէն։ Մեղքի պատճառած վէրքերու ցաւը ու վիշտը, ամօթը ու կշտամբանքը, վիրաւորուած ամէն զգացում Յիսուս խաչափայտին վրայ իր վրայ առաւ եւ իր վէրքերովը մեզ բժշկեց, որ մենք իր առջեւ համարձակութիւն ունենանք կանգնելու եւ պէտք եղած ատենը ողորմութիւն եւ շնորհք խնդրելու։ Սիրելիներ, յանձնուինք Աստուծոյ շնորհքին եւ ողորմութեանը, որովհետեւ այս հողեղէն մարմինը յաճախ պիտի ենթարկուի ֆիզիքական խայթոցներու։ Բայց Տէր Յիսուսը ըսաւ Պօղոսին, որ ֆիզիքական խայթոցէ կը տառապէր. «Իմ շնորհքս հերիք է քեզի»։ Խայթոց ունիս, շնորհք ալ ունիս Քրիստոսէ։ Քաջ եղիր, որովհետեւ Տէրը ըսաւ Պօղոսին. «Իմ զօրութիւնս քու տկարութեանդ մէջ կը գործէ»։ Այս առաւօտեան հաւատքով խաչին նայինք, որովհետեւ խաչէն մեզի կու գայ շնորհք եւ ողորմութիւն։ Ամէն, ամէն։ Մեր Տէր, մեր պաշտելի Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս, Տէր, մենք այս առաւօտեան երկիւղով քու ներկայութեանդ, քու խաչիդ առջեւ խոնարհելով, կ'երկրպագենք, կը պաշտենք, կը փառաւորենք եւ կը մեծարենք քեզ, Տէր Յիսուս։ Քու մեզի ցուցաբերած յաւիտենական սիրոյդ, շնորհքիդ եւ ողորմութեանդ համար։ Փառք կու տանք, փառք կու տանք, Տէր Յիսուս, որ դուն մեզ մինչեւ մահ սիրեցիր։ Քու ամենասուրբ, ամենաթանկագին արիւնդ մեզի համար զոհեցիր։ Չբաւարարուեցար ուսուցումով, հրաշքներով, հոգալով, օգնելով, կարեկցելով, այլ այս բոլորին վրայ, Տէր Յիսուս, քու սուրբ արիւնդ զոհեցիր մեզի համար։ Կաս ու կը մնաս մեր յաւիտենական Փրկիչը, մեր միակ սէրը, միակ ճշմարտութիւնը, մեր միակ զօրութիւնը, մեր միակ բժշկութիւնը, մեր միակ մխիթարութիւնը, մեր միակ ուրախութիւնը եւ մեր միակ յոյսը, Տէր Յիսուս, դուն ես։ Փառք, փառք, փառք կու տանք, Տէր Յիսուս, որ դուն մեզի համարձակութիւն շնորհած ես որեւէ մէկ ժամանակի, որեւէ մէկ վիճակի, պահուան մէջ քեզի մօտենալու եւ քու անունովդ Հօր Աստուծմէ ողորմութիւն եւ շնորհք խնդրելու խաչափայտին վրայ թափած սուրբ արեանդ արժանիքով։ Եւ այս պահուն, Տէր Յիսուս, մենք քեզի եկած ենք նայելու քեզի, նայելու քու խաչեալ ձեռքերուդ եւ ոտքերուդ, եւ քու խաչի աղբիւրէդ, եւ քու սուրբ արեանդ աղբիւրէն խմելու, ընդունելու մեր փրկութիւնը, ընդունելու մեր զօրութիւնը եւ մեր բժշկութիւնը։ Դուն շատ աւելի սուրբ ես, շատ աւելի հզօր ես, շատ աւելի կարող ես, շատ աւելի ազատարար ես, շատ աւելի մեծ բժշկապետ ես, քան ինչ որ ես կրնամ խորհիլ, քան ինչ որ ես կրնամ տեսնել։ Ես այս պահուն քեզի եկած եմ, Տէր Յիսուս, ոչ թէ իմ արդարութիւնով, գործերով կամ բարեպաշտութեամբ, այլ քեզի եկած եմ, Տէր Յիսուս, քու սիրոյդ ողորմելով, եկած եմ քու սուրբ խաչիդ առջեւ, եկած եմ քեզի նայելու եւ խնդրելու քեզմէ, Տէր Յիսուս, որ զիս քու նմանդ ըրէ։ Քու նմանդ ըրէ, Տէր Յիսուս, որպէսզի ես կարենամ քու օգնութեամբդ խաչել իմ մեղքերս, խաչել իմ ցանկութիւններս, խաչել իմ աշխարհս, բարձրանալ աս մարմնաւոր ֆիզիքական աշխարհէն խաչափայտին վրայ, միանալու քեզի, միանալու քու անձիդ, միանալու քու սիրոյդ եւ քու զօրութեանդ, ըլլալու եւ մնալու քու մէջդ դարեր անվախճան։ Տէր Յիսուս, այս առաւօտեան փառք եւ գոհութիւն կը մատուցանեմ քեզի, որ քու արդարութեանդ խաչը արեւէն աւելի պայծառ կը շողայ ամբողջ աշխարհի վրայ։ Բաց մեր աչքերը, բաց մեր հոգիի աչքերը, Տէր Յիսուս, որ մենք քեզի նայինք, այնպէս մը նայինք նմանելու համար, այնպէս մը նայինք սիրահարուելու համար, այնպէս մը նայինք քու խաչէդ ճառագայթած բժշկութիւնդ ստանալու, այնպէս մը նայինք քու փրկութիւնդ ստանալու, քու զօրութիւնդ ստանալու։ Տէր Յիսուս, փառք կու տամ, որ դուն ինքզինքդ ծածկած չես։ Փառք կու տամ Աւետարանի զօրութեան, փառք կու տամ խաչիդ զօրութեան, փառք կու տամ խաչի պաշտպանութեանդ։ Եւ Տէր, այս առաւօտեան ես իմ ձեռքերս բարձրացուցած կ'աղօթեմ քու անունովդ կոչուած համայն եկեղեցիիդ համար, որ զանոնք, Տէր Յիսուս, մեզ քու խաչիդ թեւերուն տակ, քու արեանդ ծածկոցին տակ սուրբ, անբիծ, անմեղադրելի պահես։ Պահես մեզի չարութենէն, պահես մեզի ինչ որ աշխարհէն, մեղքէն կը յարձակի մեր մարմիններուն վրայ, պահպանես մեզի մեղքի անէծքէն, պահպանես մեզի մեղքի կրակոտ նետերէն, պահպանես մեզի մեղքի խայթոցներէն, քու մէջդ, Տէր Յիսուս, եւ կ'աղօթեմ, որ քու Սուրբ Հոգիովդ մեր վրայ հովանի ըլլաս, Այսօր, Տէր Յիսուս, կ'աղօթեմ, որ խաչի խորհուրդը, խաչի զօրութիւնը, խաչի ճշմարտութիւնը, խաչի ուժը, խաչի փրկութիւնը, խաչի բժշկութիւնը, խաչի հաւատքը քու Սուրբ Հոգիովդ մեր սրտերուն, մեր կեանքերուն, մեր եկեղեցիներուն, մեր ընտանիքներուն մէջ տարածուած ըլլայ։ Այսօր կ'աղօթեմ, Տէր Յիսուս, որ քու խաչի սուրբ եւ զօրեղ նշանովդ անգամ եւս այցելես հայ ազգը, Հայաստանը, Սփիւռքը, հայութիւնը, եւ Տէր Յիսուս, շնորհք ըրէ, որ այս ժողովուրդին հայեացքը լուրերէն, վախերէն, հիւանդութիւններէն, անորոշութենէն, մտահոգութենէն, սնանկութենէն, անդրամական վիճակներէն քեզի դառնայ, քեզի ուղղուի։ Շնորհք ըրէ, Տէր Յիսուս, ինքզինքդ յայտնէ այս ժողովուրդին առիթ մը տալով, ինչպէս, Տէր Յիսուս, դուն քու խաչիդ զօրութեամբը յայտնուեցար Սօղոսին եւ անիկա Պօղոս դարձուցիր։ Այսօր կ'աղօթեմ, Տէր Յիսուս, մեր տուներէն ներս գտնուած Սօղոսները Պօղոս ըրէ։ Մեր եկեղեցիներուն մէջ գտնուած Սօղոսները Պօղոսներ ըրէ։ Մեր երկիրներուն մէջ գտնուած Սօղոսները Պօղոսներ ըրէ։ Տէր Յիսուս, քեզի համար դժուարին եւ անհնարին բան չկայ։ Ով ողորմած, ով բարերար, ով բազումողորմ, բարեգութ, սիրոյ փրկիչ, Սուրբ Հոգիովդ գործէ այս առաւօտեան։ Օգնէ մեզի, Տէր Յիսուս, այդ առաքեալի սրտէն, հոգիէն, իմաստութենէն, զօրութենէն, իմաստութենէն, կարողութենէն տուր մեզի, որ մենք ալ մարդոց մէջ չուզենք ուրիշ բան գիտնալ, խօսիլ, բացատրել, քարոզել, եթէ ոչ միայն մեր Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսը ու այն ալ խաչը ելած։ Տէր, հեռացուր մեզմէ մարդկային իմաստութիւնը, մարդկային խօսքերը, խորհուրդները, նայուածքները, եւ կ'աղօթեմ, որ մեր մէջ դրոշմես հոգիի զօրութիւնը, հոգիի իմաստութիւնը, հոգիի խօսքը, հոգիի աղօթքը, հոգիի կեցուածքը այս օրերուն, որպէսզի կարենանք, Տէր Յիսուս, քու խաչի դրօշդ բարձրացնել եւ փառաւորել ամենասուրբ Երրորդութիւնը։ Տէր Յիսուս, դուն արժանի ես, արժանի է, որ քու խաչդ փառաւորուի, արժանի է, Տէր Յիսուս, որ դուն փառաւորուիս, քու խաչելութեամբդ, քու յարութեամբդ, քու համբարձումովդ, քու բարեխօսութեամբդ, քու միջնորդութեամբդ արժանի ես, Տէր Յիսուս, եւ մեզի արժանաւոր զաւակներ դարձուր քու խաչիդ վկայութիւնը ամէն ուր տարածելու։ Տէր Յիսուս, կ'աղօթեմ այս առաւօտեան, իմ սիրելի քոյրերուս, եղբայրներուս վրայ քու արեանդ ծածկոցը եւ իրենց կեանքերուն մէջ խաչի զօրութիւնը, խաչի պահպանութիւնը, խաչի բժշկութիւնը, խաչի զօրութիւնը, խաչի յաղթութիւնը յորդառատ գետի պէս յորդի եւ իրենց էութիւնը լեցնէ, եւ իրենք շատերուն եւ շատերուն փրկութեան, բժշկութեան, մխիթարութեան, ազատագրութեան, ուրախութեան եւ խաղաղութեան միջոցներ ըլլան։ Միայն ու միայն մեր պատուական Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի անունով խնդրեցի։ Թող փառաւորուի մեր պաշտելի, մեր ստեղծիչ Հայր Աստուածը, փառաւոր ըլլայ մեր Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսը, փառաւորեալ ըլլայ, ով Սուրբ Հոգի Աստուածս, որ ամէն ճշմարտութեան մեզ կ'առաջնորդես։ Թող փառաւորուի ամենասուրբ Երրորդութիւնը, մի Աստուածութիւնը, մեր Աստուածը դարեր անվախճան։ Հոգին ու հարսը կ'ըսեն. «Ամէն, եկուր, Տէր Յիսուս»։ Ամէն։